Okay, so nkhani ili nkamwankamwa ndi ya bwana Donald Trump. Ndi zimene amafuna bwana Donald Trump kuti dziko lonse zikamba za iwowo. Okay, de anasaina zima executive orders zambirimbiri koma ifeyo lero tikufuna tikambirane imene ikukhuza ifeyo a Malawi, nkhani yakuchotsedwa kwachani kwa thandizo limene timalandira kuchokera ku America. Nde Donald Trump anasaina executive order yonena kuti all foreign aid must be paused. Okay, ndeti kamanena kuti zimene zimachitika ku America ifeyo zikuyenera kumatikhuza ndipo tikuyenera kumazitsata bwino, timanena nkhani zake ngati zimene zizi. Donald Trump mmene alili pamene pajapa ndi leader wa free world. Ndiye kuyambira kale kale America dziko ilili amalilera olo China ino imalandira chani, imalandira thandizo kuchokera kwa America. Olo Europe ija kuyambira kale kale paja mumamva za Marshall Plan inali thandizo lochokera ku America. Ndiye osamapanga chibwana ndi America, muzisatira bwinobwino chochitika kumene koko. For example, dzulo kwapezeka kuti ku America uko kuli lamulo linake limene amati chani, amati gag rule. Gag rule ndi lamulo lonena kuti president wina akabwera makamaka Republican iwe amalesa ndalama za America kugwira ntchito mmalo mmene mumapezeka abortion. Nde ndalama za America sizingapite ku bungwe ngati banja lamsogolo kandi chani limene imathandiza abortion. Nde akabwera president wa Democrats amatha kulichosa lamulo lija gag rule. Nde ifeyo monga anthu akuda, monga anthu aku Africa kunoko tikuyenera kumasatira izizi kwambiri chifukwa pali zambiri zimene ifeyo timathandizidwa. America imasiyana ndi China. China imafuna kubwera pamalo kumanga chi stadium, kumanga chi bridge, kumanga msewu, aliyense aziona ngati chani, ngati iwo ni madolo. Koma America, Canada ni magayi oti amapanga zinthu za ma systems, amatha kubwera ndikunena kuti ifeyo tikupasani chani, ndalama zoti mupangire magesi. Zimene zili kuchani ku Millennium Challenge account kuja. Kuli ma program ngati PEPFAR kuti amathandiza yani ma ARV, even John ija ndikumva kuti America imathandiza ndalama zambirimbiri kumagula ma ARV kumene kuchako. Ndi America siyo idelera ku agriculture, ku education, kuli ma systems zambirimbiri kuti magayi aja amavunga ndalama. Even gender yomwe, even ma gay ku Malawi amakhala kulandira machani ma aid yochokera ku America. Ndiye ndi mafana ena kuti simungapangire chibwana general. Samafuna zozipopa kwambiri, koma ntchito akhala kuyigwira over the years, apereka ndalama zambiri kwa basi. Koma nthawi zina timayiwala kuti amagwira ntchito yani. Ndiye pali funso, kodi ndi bwino zimene wapanga Trump kunena kuti foreign aid ipange pause, ndi bwino kwa ifeyo ma Africans kapena ndi zoyipa? Anthu ena kusapota, ndaona pa Facebook anthu ena kusapota kuti mmene wayimisira mu foreign aid ifeyo anthu aku Africa tiphunzira kupanga zinthu patoka, tisanjoye ndi ndalama za ine aka kuti ifeyo si ma taxpayer akuchani aku America. Iyoyo ndi school of thought ina. Akuti apapa ndi kuti the black man, the African will wake up chifukwa choti aona chochizayika. Imeneyo ndi mbali ina musayiwale zoti zimene amathandiza ma Americans ndi zina zake zoti zi delicate kwambiri. Kuyambira ti makondomu tomweti kondomu yomweyi mafana aja makhala kutani akubetcha ndalama. Kubwera ku HIV tindi anthu ambirimbiri oti mtengo wa HIV wa ARV kuti sangawukwanise. Ndi Global Fund umene koko America amapereka ndalama. Paokha iwonso monga PEPFAR amapereka ndalama. Then kubweraso ma systems ambirimbiri America imatithandiza. Ndiye zinazi apo, koma kukhala ngati sitinafike kaye pamene poponena kuti inuyo panganizani panoka. Ndiye zimafunika kuti munthu uzipasidwa nthawi. Okay, anene kuti in 10 years tisiya kukupanga tichani, kukupanga ni support program iyi.
ndemupeze chochita bora. Sangangobwera ndikunena kuti basi inuyo zatha. Zimene zonse ndi zimene zipweteka anthu kwambiri, zipweteka anthu ambiri, ndipo pakufunika anthu apite kumeneko emergency case kukapanga appeal kwa president kunena kuti yeah, we are not ready, tamva uthenga wanu, tisintha koma mutisiye tikonzekere chifukwa ndi Africa is not ready. Amene ndinanena mu post ya ine pa Facebook yonena kuti akabwera munthu wa conservatives wa Republican amafuna kuthesa foreign aid, amafuna kuthesa foreign engagement, amafuna kupanga zimene amati America first, akuti ife tiyang'ane ma Americans okhaokhawo tisatengere za ena. Ndi Trump ndi imene wabwerano extreme version ya imene akuti chani America first. Nde titani President George W. Bush imene amabwera naye samafuna kupanga zimenezi. Leo nthawi imeneyi I think in 2002 atabwera chisankho anthu ambiri samadziwa asati George W. Bush anabwera chisankho, anabwera nani fana yake pali ago muone pa internet ipo muone atalowa mboma ku Africa kunoko HIV inali itashupa koopsa, itavuta koopsa, anthu amanena kuti kuima pa msewu pacha daily ndiye kuti ku Queens kucha maambulance amwene amachita kunokola mainjini chifukwa anthu amamwalira koopsa. Ndi W. Bush atabwera amafuna kuthesa foreign aid, koma ataona the scourge imene HIV imapwetekera anthu makamaka ifeyo wa ku Africa anasintha by appealing to his Christian side, akuti ine ndi mkhristu sindingalole kumaona suffering yonseyi. Ndikupezeka kuti anasintha ndikuyambisa PEPFAR ija, ndikupereka ndalama kuposa mapresident ena onse ambiri. George W. Bush anapezeka kuti wakhuthula zindalama ku Africa kuno osati masewe. Of course ndizodandaulisa kuti ife titalandira ndalama za PEPFAR mabiliyoni. Ndikupezeka kuti ma infections ku Africa kuno sanasike bei, behavior change sitimagwisa ntchito, anthu amanyenga bei chani. Of course anthu ena ma infections amachokera kuchani ku zinthu ngati mother to child transmission, zinthu ngati zimenezo, koma in terms of behavior change sitinasinthe kwambiri. Tinganene kuti PEPFAR ichayi inakanika ku Africa ku, ngakhale kuti anthu amene anatenga HIV inathandiza kuwasunga ndi moyo, chifukwa choti amene munthu amene anali kunoko ku Africa kunoko 1995 kufika 2000 amene anthu amapululuka osati masewera. Akuti njala ya 2002 ichi inali chifukwa choti HIV inapulula anthu kuwachosa m'minda. Akuti inapha aphunzitsi ambiri ma civil servant kukolola anthu. Lesi inali ya masewera. Chimene chapulumutsa anthu kuchokera nthawi imeneyi chakufika tsiku la lero ndi ma ARV. Ne ma ARV yawo they are funded by America. Ne America imeneyo ikati ipange withdraw, Europe itithandiza kuti of course kuli madolo ena ake. Maona anthu ambiri pa internet pamakonda kunyoza fana uja matenda ane kuti Bill Gates. Bill Gates ni mfana kuti atha kunyamula ntchito ichayi ndi kumati pasabe ma ARV, koma payekha sangakwanise. Ndikufunika boma ndi chimene chikufunika apapa Malawi ndi kuzichepesa, ndikupanga appeal kwa Donald Trump kunena kuti president aliyense ali ndi soft spot. Muone Donald Trump uje Egypt anangompasa kena kake anasintha maganizo ndikuchosa ma sanctions. Anayambana ndi mafana ena amati Anheuser-Busch anawa atangompangira fundraiser Donald Trump anasintha mazulu ake ndikuyika post yonena kuti ndi mafana wandi anzathu chanchani, ndi mfana wina kuti amakambika heavy. Ndi kumafunika kuti ma diplomats ku Malawi fanzi ina yake yotha kuyankhula, yotha kupopa munthu kuvaya kuchani ku White House kucho kayala case kunena kuti ife ndi anthu osauka koopsa, tipaseni nthawi abwana president inu ndi dolo ndipo tikukupesa ife tikuziwa zoti mukuyenera kupanga zoti America first, koma ziwani zoti inu ndi leader wa Africa usage, ndi leader wachani wa dziko lonseli. Ndi pamene pamabwerera philosophy yachani ya liberalism. Liberalism anayambisa sasa ni mafana ako America konko
ena amene amanena kuti chuma cha dziko chizigawidwa kwa anthu ambiri, ma ideas abwino azigawidwa kwa anthu ambiri. Ndi amene amapanga preach kuti tizikambirana, ma Wilsonian liberals amene ndi mafana amene ajawa ma globalist amene amafuna kuti chani dziko lizigawana nzeru chani, ndi mafana ofunikira. Sadly si ma conservatives, si mafana a Republican, ambiri amakhala ma Democrats. Ndi amene zateremu imafunika ma processes ena kufuna kukampanga chani, kukampanga convince fana ngati Trump chifukwa choti amwene kupanda America icha akati anenedi zoti aid yasiyidwa tivutika koopsa chifukwa choti America imalowa paliponse kumisewu, kumabuku, kuchipatala, kuti ku agriculture, kumagesi, ku energy, mafana aja akutilera. Ndipo kwa nthawi yayitali ife takhala tikupanga zibwana kumaziona ngati ena ake. I know kwa America ijaiti ku Malawi ko imagula chani, imagula Nteza, imagula Ford. Anthu amaona ngati kuti amatithandiza chifukwa choti amafuna azatenge zina zake kwa ife. Ayi, mafana aja amathandiza out of pure altruism. Kungotifira basi kuti iwo safire po, komanso imene amati chani kodi soft power. Amafuna ziko liziziwa zoti iwo ajali pa top. Akatere amamva bwino, akatere basi akafuna kumenya for example mumaziwa zoti America yaphwasula maboma ambirimbiri. America je ndi boma la Chigawenga, ali ndi CIA imene yapanga makuu ku maboma ambirimbiri kuyambira pa Congo pompa kufika mpaka na makamaka ku South America. Akakhala kuti munthu sakugwizana nayo chichewa basi apanga attack. Koma iniyo mukamaona America mumaona ngati kuti iwo aja ndi abwino kuposa chani, kuposa for example Saudi Arabia yoti sinapangepo nkhondo ndi anthu ena. Ndiye ndi zimene zozo soft power. Ndi kwa iwo aja ndizofunikira kwambiri kuti ife tiziwaona bwino. We can use the same issues ndi kumakapanga negotiate kuti chithandizo chija chibwerese. Koma zoti tipange chibwana apa ndi kuti zitivuta chifukwa choti ku Malawiko timadalira chithandizo. Amataka kutithandiza up to 40% ya chani ya national budget. Then you know, are you sure you want that to go away? Inde tikuziwa zoti ku USAID kuma chani kuma NGO ku anthu akuba ndalama, koma ndalama zikungothera ma allowance, ndalama zikuthera administration sizifika pa ground. Koma izozo aside zimathandizabe kuli gini kuma malaria uku kuli machane ma vaccination kuli chani zinthu zambirimbiri ndi mafana ofunikira heavy. Changes ndilakuti mene zachitikira apapamo kumene kukupita dziko ndi anthu ngati achina Elon Musk. Achita Elon Musk ndi fanzina yake kuti Elon Musk ndi munthu wakujoni. Koma anasintha philosophy. Sanasinthe, Elon Musk anakulira ku apartheid South Africa. Akuti agogo ake anachoka ku Canada kusatira sankho la mafana akuchani aku South Africa azungu. Ndi munthu woti amadana ndi ma Africans. Andi iye uja ndi mfana so ina kama Stephen Miller kumene kujaku ali ndi ma agenda, for example imene amati chani project 2025. Nkhani yake ndi kuthesa thandizo lopita kwa anthu akuda kaya ndako America konko. Amatiwonera pansi, amati ife tilibe nzeru, amanena kuti dziko ziyamulidwa ndi madolo a high IQ. Ndiwo aja amaona ngati kuti ife ndi zitsiru. Ndi amwene akakhala kuti zokhumba zawo zachitika tivulala kopsa. Chifukwa chake pakufunika chani ma diplomats. Musatumize kumene koko anthu some random karanga kaya mwana wa president kaya ndani busa kaya wina wake mfumu. Kufunika anthu oziwa kuyankhula. Mukagwade pansi pachina anthu ngati achina Ken Lipenga, anthu oti amaziwa kuyankhula. Fazi ngati mira achina chimunthu panda ena ake madolo umaziwa omvesesa oti kukakhala naye pansi Donald Trump or kuyendera mwa machani mwa anthu ake, kuyendera mwa zibusa. After all, Republican Party the chipani chimene chijachi for example ku Uganda kuje amina kusupporta anti-gay rights ndi ma Americans omwewo. Ma Republicans ajo amadana ndi anthu akuda kopsa, koma ikafika nkhani ya ma gays amatha kukhuthula ndalama to push their agenda ya conservatism. Amadana ndi abortion, amadana ndi ma gay rights, amadana ndi chani ndi ulowo ndi zina ngati zimene zozo kupanga appeal to their conservative side. Atha kupezeka kuti mafana aja atani asintha maganizo. Anyway, ine ndi mbali yokuti
eventually anthu aku Africa tikuyenera kudziyimira patoka, koma sitinafike 80% ya anthu ku Africa ya anthu ku Malawiko alibe living in poverty, extreme poverty. Sukulu ichi I know kuti ma president athu chani amaononga ndalama ndi zinthu za chabe ndipo sakufuna kuphunzitsa anthu moti tikhalirede koma pamene tilipo sitinafike kaye pamene poponena kuti sekera mpopi wathu wa chithandizo. Anyway, ndine Morton Bakaya, ndimakonda kupanga ma video tambiri takatimelete kuti anthu aziganiza makuya kapena kuganizanso zina zimene sitinaziganizire. Anyway, cheers, bye.